digon o ddathlu ar y strydoedd yn Wrecsam ddydd Sadwrn ar ôl amser hir yn aros ddau ddyrchafiad ar ôl ei gilydd. Forest Green oedd y tîm arall, ond oedden nhw'n fawr o her. Y sgwr derfynol 6-0 i Wrecsam. Oedden ni'n gobeithio wir, doedden nhw'n hapus iawn, doedden. Hapus iawn efo'r canlyniad yna. Gwych, wir. Oedd gêm ardderchog ac yn cael dyrchafiad hefyd, a'r tîm eraill yn colli anhygoel. Ond roedd hefyd angen ychydig o lwc mewn gemau eraill, a digwyddodd hynny wrth i MK Dons a Barrow fethu ennill eu gemau nhw. Ychydig dros 2 blynedd ers i'r ser o Hollywood Ryan Reynolds a Rob McElhenney brynu'r clwb, mae'r dreigiau wedi cyrraedd adran 1. A'r dathlu fan hyn yn parhau.